إن الحمد لله. An realite, tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. نحمده ونستعينه ونستغفره. Nou fer so eloz, nou sers ed avek li ek nou dimann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont lemal de nou prop nefs. ومن سيئات أعمالنا, e kont nou bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar sa dimoun la. ومن يضلله فلا هادي له. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, pena personn ki pou kapav gid sa dimoun la. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, eksepte Allah subhanahu wa ta'ala. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le dernie mesaze ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, e li enn serviter de Allah subhanahu wa ta'ala. أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O bann selwi ki ena iman, ena enn vre taqwa pou Allah subhanahu wa ta'ala, ena enn vre lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, e napa mor eksepte dan enn leta de total soumision. يا أيها الناس, o bann dimoun, اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Per zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nefs. وخلق منها زوجها, e depi sa nefs la, li finn kre so per. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi sa de la, li finn kre boukou misie e li finn kre boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Per Allah an se ki konsern bann tranzaksion ki zot fer ant zot e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe obzerv zot. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. O bann selwi ki ena iman, per Allah e koz bann bon parol. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anbelir zot bann aksion e li pou pardonn zot bann pese. Selwi ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so profet, sertennman sa dimoun la, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou koumsa: meyer parol, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, se le liv d'Allah, se Al-Qur'an. E meyer gidans, se gidans di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pli pir aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala li pli pa kontan, se bann inovasion dan din, se bann nouvote dan din. Inovasion dan din, se legarman, e legarman, li amenn ver dife lanfer. ثم أما بعد. Frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir nou dan Qur'an: كل نفس ذائقة الموت. Tou nefs pou bizin gout lamor. Lamor, se enn kiksoz ki li pa get laz. Li pa gete sipa ou seve blan oubien ou seve nwar. Li pa gete sipa ou zenn oubien ou vie. Li pa gete sipa ou pe fer namaz asize oubien pe fer namaz debout. Li pa gete ki kantite kouraz ou ena, non. Lamor, kan li vini, li pa retard enn segonn. Nou tou nou konn evennman ki ti arive dan Mousa alayhi salam so lavi. Enn fwa, Allah subhanahu wa ta'ala avoy Malekul Mawt, avoy lanz de lamor pou tir so lavi. Letan Malekul Mawt prezant devan Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam dir li koumsa, "Kisannla twa?" Li dir li koumsa, "Momem lanz de lamor, mo'nn vini pou tir to lavi." Mousa alayhi salam, li rise, li manz Malek-ul Mawt enn kout pwin. Li manz lanz de lamor enn kout pwin. Lanz de lamor, li al kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir avek Allah, "O Allah, to serviter pa le mor, o Allah. O Allah, to serviter, li pa le mor, o Allah." Allah subhanahu wa ta'ala donn Malek-ul Mawt lord pou dir a Mousa alayhi salam, "Pran so lame, pran bann pwal de enn toro e rase. Sa kantite pwal ki Mousa alayhi salam li pou gagne dan so lame la, sa mem kantite bann ane li pou gagne pou viv." Frer e ser, si nou analiz ant le lign ki Allah subhanahu wa ta'ala pe rod fer nou konpran. O Mousa, gete komie pwal de sa toro la to pou kapav rase, me selman apre sa kantite bann ane la, to pou bizin mor twa. Se pou sa ki Jibril alayhi salam, li vinn avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Muhammad, o Muhammad, ish ma shi'ta, viv kouma to oule. Viv kouma to kontan, fa innaka mayyit. Selman to pou bizin mor. To anvi ena enn zoli lakaz, to anvi ena zoli madam, to anvi ena boukou kas, viv kouma to kontan, to pou bizin mor. Me si to anvi isi, to anvi dezobeir Allah, oubien si to anvi obeir Allah, si to anvi fer swalat, si to anvi gard roza, to isi to pou bizin mor. Ki li swa to dezobeir Allah, ki li swa to obeir Allah, to pou bizin mor twa." E avek kisannla Jibril alayhi salam li pe koze? Li pa pe koz ar ninport kisannla la. Li pa pe koz avek mwa. Li pa pe koz avek ninport ki profet. Li pe koz avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li koumsa, "Ya Muhammad, o Muhammad, gete kouma to pou viv, selman to pou bizin mor. Viv kouma to oule, selman to pou bizin mor." Li pe koz avek Khairul Bashar, meyer kreatir ki finn poz so lipie lor sa later la. E li, li pe dir avek le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Gete kouma to pou viv, selman to pou bizin mor." Frer e ser, lane dernie, ti ena bann frer parmi nou. Nou ti pe fer tarawih ansam. Iftar, nou ti pe manz briani dan seni ansam. Nou ti pe koze, riye ansam. Nou ti pe fer tou ansam. Me sa lane la, sa bann frer la nepli parmi nou. Savedir lane dernie, sete zot dernie Ramadan, e sa lane la, zot pa finn gagn lokazion pou trouv sa Ramadan la. Ena mem enn semenn avan Ramadan koumanse, zot inn fini ale. Ena mem lavey Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala inn dekrete ki zot nepli lor sa later la. Me nou, parmi tou sa bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou la, parmi tou sa bann ni'ma ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer lor nou la, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir nou dan Quran, si nou ti pou esey kont sa bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer lor nou la, nou pa ti pou kapav konte. Nou pa ti pou kapav konte. E enn parmi bann faver ki nou pe eksperyans li, enn parmi bann faver ki nou pe viv li la, se sa gran mwa de Ramadan la. Fason ki mo pou viv dan sa mwa la, sa mem pou determine si pa mo pe profit de sa mwa la oubien mo pe deles sa mwa la ale. Parey koumadir enn zwer li devan poto, pena gol li, li zis ena zis pou tape, met gol la. Swa li met gol la, swa li met li deor, oubien li pa tape. Sa mwa la, li determinan. Eski mo pou profite? Eski mo enn malin oubien mo enn kouyon? Parski se enn mwa, kouma nou kone, se enn mwa di pardon. Eski devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo anvi vinn enn serviter ki ingra? Kot laport lanfer li ferme, laport paradi li ouver e still mo pa pe profit de sa mwa la. Alor, premie kiksoz ki mo bizin fer pou ki mo kapav profit de sa mwa la o maximum, mo bizin konvink momem. Mo bizin dir momem, mo bizin pran sa rezolision la, ki sa Ramadan 2018 ki mo pe viv la, samem mo dernie Ramadan. Sa Ramadan 2018 ki mo pe viv la la, samem mo dernie Ramadan. Si nou sey met sa dan nou, nou pou pas enn Ramadan kot nou pou profit extra bien. Ki si apre sa Ramadan la, ki garanti mo ena mo pou al trouv enn Ramadan 2019? Pena okenn garanti. Alors, mo bizin met sa rezolision la dan mwa, ki sa Ramadan ki mo pe viv la la, se samem dernie Ramadan. E mo bizin profit o maximum. Mo bizin profit o maximum. Frer e ser, ki sa Ramadan? Eski Ramadan se imam pe fer tarawi, mwa mo deor mo pe koze? Eski Ramadan se manz samousa, bwar alouda, sa manz briani, tousala? Non, Ramadan, premie, se mwa di Koran. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone, li dir koumsa, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Le mwa di Ramadan, enn mwa kot nou finn revel Koran. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Enn mwa kot nou finn revel Koran. E li pa aret la mem, li kontigne, li dir koumsa, هدى للناس. Enn gidans pou limanite an antie. Enn gidans pou bann dimoun. Nou fer enn ti analiz. Avan le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ti ena bann profet avan li. Tou bann liv, tou bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye, li finn anvway sa pou bann pep spesifik. Par exanp, Tawra, li finn desann pou bann Zwif. Pou sa pep la. Sak liv finn desann pou bann pep. Me la, Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir koumsa, li finn desann sa Koran la pou limanite an antie. Subhanallah. Allahu Akbar. Nou al reflesi lor sa kiksoz la. E Koran, ki ete sa? Koran, se enn parol Allah subhanahu wa ta'ala, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dekrir nou. Li dekrir nou valer sa Koran la kan li dir dan soura Hashr, لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Si nou ti fer sa Koran la desann lor enn montagn, لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Si nou ti fer desann sa Koran la lor enn montagn, si nou ti revel sa Koran la lor enn montagn, to ti pou trouv sa montagn la, li tranble. Sa montagn la, li imilie limem, li tranble par lakrint d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa valer parol Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa mwa ki nou pe viv la, dan sa mem mwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa Koran la. Li finn revel sa Koran la lor nou, lor bann dimoun. Me si sa mem Koran ti revel lor enn montagn, to ti pou trouv sa montagn la, li tranble, li imilie limem par lakrint d'Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, ki ete sa le mwa de Ramadan? Ramadan, se enn mwa di pardon. Ramadan, se enn mwa di pardon. Se enn mwa kot laport paradi li ouver e laport lanfer li ferme. Allahu Akbar. Laport paradi ouver e laport lanfer li ferme. Ziska mem enn nivo kot Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kone kisannla pou rant dan lanfer. Kot li, ena so lalis bann dimoun ki pou rant dan lanfer. E kapav mo nom, nou nom kapav trouv dan sa lalis la. Personn pa kone. Me selman pandan le mwa de Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir bann nom. Dir, tir sannla so nom. Tir lot la la so nom. Tir sannla so nom. Kapav nou nom pou sorti dan sa lalis ki pou rant dan lanfer la. E dan sa mwa la, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn tir sa nom la, nom la, li pa pou rerant dan lalis ki pou rant dan lanfer. Frer e ser, valer sa mwa la. Valer sa mwa la. Nou nom kan linn sorti dan sa lalis ki pou rant dan lanfer la, nou nom li pa pou rerantre. Savedir nou pou rant dan paradi, nou pa pou rant dan lanfer. Bote de sa mwa la. Frer e ser, Ramadan ale, Ramadan vini, nou tann enn sel hadith. Me selman, le rapel li profitab pou bann moukmin. Ki sa hadith la sa? Se enn hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe mont lor mimbar, li dir amin. Li refer deziem pa, li dir amin. Li refer trwaziem pa, li dir amin. Li pas so mesaz, li fer so khoutba. E bann sahaba, zot inn etone par sa kiksoz la. Parski sa kiksoz la, li pa enn kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li abitie fer. Sa kiksoz ki kan li mont lor premie pa, li dir amin, deziem pa, li dir amin, trwaziem pa, li dir amin, se pa enn kiksoz ki li abitie fer. Alor, letan li fini fer so khoutba, letan li fini pas so mesaz, bann dimoun vinn ver li, bann sahaba, so bann konpagnon vinn ver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir li koumsa, "Be, ya Rasoulullah, kifer ou ti pe dir amin letan ou ti pe mont lor mimbar?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, "Jibril alayhi salam ti pe fer dwa. E mwa, mo ti pe dir amin." Frer e ser, enn parmi sa bann dwa la, sete kwa? Malediksion lor selwi ki Ramadan finn vini e Ramadan finn ale, li pa finn gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pe koz pese la. Nou pa pe koz pinision la. Nou pe koz malediksion la. E kisannla ki pe fer sa dwa la? Khayrul malaika. Meyer parmi bann anz, meyer parmi bann malaika, pe fer dwa malediksion lor selwi ki Ramadan finn pase, Ramadan finn ale e li pa finn gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Malediksion lor sa dimoun la. E kisannla ki pe dir amin? Khayrul bashar. Meyer kreatir ki finn poz so lipie lor sa later la. Enn selwi ki enn anz vinn ver li, dir li koumsa, nou kapav zwenn de montagn, kraz tou dimoun, touy tou dimoun seki ena ant sa de montagn la. Li, li dir non. Samem dimoun, li pe dir amin pou enn dwa malediksion. So gravite sa, bann frer. Malediksion a selwi ki Ramadan finn pase, Ramadan finn ale, e li pa finn gagn pardon Allah subhanahu wa ta'ala. Eski sa bann dimoun la, zot pa gard roza? Wi, zot gard roza. Me ki kalite roza zot garde? Zot gard enn roza zis lafin. Zis pa manze, zis pa bwar, me selman lizie la, li pa gard roza. Lame la, li pa gard roza. Lipie la, li pa gard roza. Labous la, li pa gard roza. Pe gard roza, wi, pe dir, mo pa pou manze. Me selman, tou kalite parol pe dir, pe zoure, pe koz bann koze ninport, pe marse, pe get tou kalite kiksoz. Frer e ser, si nou pe gard sa kalite roza la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin sa kalite roza la, li. Nou kapav gagn pinision lakoz sa kalite roza la. Gagn pinision pou gard roza. Lakoz sa bann roza ki nou pe garde la, se koumadir enn boufonnri sa, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin sa kalite roza la de nou, li. Li pa bizin sa kalite roza la, li. Ki lobzektif Ramadan? Gard roza. Gard roza, kouma mo'nn dir, avek tou nou bann parti nou lekor, lizie gard roza, lame gard roza, tou zafer gard roza omwin. Me ki lobzektif gard roza, bann frer? Ki so vre lobzektif? Kan mo koz enn preskripsion ar zot, ki premie mo vinn dan zot latet? Ki premie dimoun vinn dan zot latet kan mo koz enn zafer preskripsion? Kisannla donn preskripsion? Enn dokter. Kan mo al get enn dokter, kan mo malad, savedir kan mo malad, mo al get enn dokter, dokter la, li donn mwa enn preskripsion. Si mo swiv preskripsion la kouma bizin, inshallah, mo pou bien. Savedir, mo redir li, mo malad, mo al get enn dokter, dokter la donn mwa enn preskripsion. Si mo swiv preskripsion la bien, inshallah, mo bien. Me kan il s'agit de Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn mwa enn preskripsion. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn mwa enn preskripsion kler dan Koran. Kan li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann selwi ki ena iman. Li pe adres a kisannla la? A bann selwi ki finn amenn iman, bann selwi ki finn ateste ki pena okenn ilah exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Bann selwi ki finn dir, ki finn aksepte ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, limem dernie mesaze. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe adres a sa bann dimoun la. Alor mwa, mo bizin ouver mo zorey, ekout bien. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann selwi ki ena iman. "Kutiba alaykumus siyam, kama kutiba alal ladhina min qablikum, la'allakum tattaqun." O bann selwi ki finn amenn iman, gard roza. Mo finn preskrir roza lor zot, parey kouma bann avan ti pe garde, afin ki zot gagn sa kiksoz ki apel taqwa la. Nou analiz sa, malad la gete, malad la li trouv dan leker. Malad la, li trouv dan leker. Kisannla ki pe donn nou preskripsion la? Pa dokter, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou preskripsion. Trwaziem, ki preskripsion la ki ete sa? Gard roza. Katriem, ki mo pou gagne an retour? Mo pou gagn sa kiksoz ki apel taqwa la. Me kouma mo pou gagn sa kiksoz ki apel taqwa la? Se kan mo gard enn roza, pa zis enn roza lafin, non. Mo gard enn roza kot tou parti mo lekor pe gard roza. Letan mo trouv enn kiksoz ki mo bizin pa gete, mo bes mo regar. Letan mo trouv mwa pe al dir bann parol, mo kontrol mo lalang. Frer e ser, se sa kalite roza la ki nou bizin garde, afin nou gagn sa kiksoz ki apel taqwa la. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala dan sa ayat la finn dir nou koumsa, kutiba alaykumus siyam, kifer inn azout sa bout la, kama kutiba alal ladhina min qablikum. Parey kouma bann avan zot ti gard roza. Li ti kapav dir zis, ya ayyuhalladhina amanu, kutiba alaykumus siyam la'allakum tattaqun. O bann seli ki ena iman, gard roza afin zot gagn taqwa. Li ti kapav dir zis sa, me kifer li finn dir parey kouma bann avan zot ti pe gard roza? Kifer li finn azout sa bout la ladan? Mo donn zot enn lexanp, parski insan li konpran pli bien avek lexanp. Fer koumadir mo'nn aret trouve. Mo pa trouv bien. Mo'nn al kot enn optisien. Optisien la dir mwa koumsa, to bizin fer enn loperasion lazer. E mo kone personn pa finn fer sa dan Moris, mo mem premie dimoun ki al fer sa. Mo pou ena enn sertenn frayer dan mwa pou al fer sa loperasion la. Mo pou ena enn sertenn ezitasion, konfizion, tou kalite. Me si sa mem dimoun ti dir mwa koumsa, met enn linet, si sa mem optisien dir mwa koumsa, met enn linet, korek. Kifer? Lakoz mo dada met linet, mo mama met linet, lafami an antie met linet, savedir bann avan mwa ti mete. Kifer? Lakoz se enn kiksoz ki pa date d'aujourd'hui, non. Se enn kiksoz ki boukou bann avan mwa finn fer. E la, Allah subhanahu wa ta'ala pe servi sa mem lexanp. Sa zafer ki apel roza, seki nou pe garde la, pa zis nou ki finn gard sa. Pa zis ummat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gard sa. Bann avan osi, savedir se enn ibadat ki ena extra valer. Se enn ibadat ki ena extra valer. Gard roza parey kouma bann avan, afin ki zot gagn taqwa. Se enn kiksoz ki pa enn ti zafer sa. Se enn kiksoz ki ena gran valer devan lizie Allah subhanahu wa ta'ala. La'allakum tattaqun. Afin ki zot gagn taqwa. Ki ete sa taqwa? Ki ete sa taqwa? Sa kiksoz ki apel taqwa la, ki ete sa? Taqwa, se ki mo per Allah subhanahu wa ta'ala. Se ki mo kone li pe get mwa e mo per pou dezobeir li. Pli an detay, ki ete sa taqwa? Taqwa, se ki mo met enn baryer ant mwa ek pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Vre definision taqwa. Mo met enn baryer ant mwa ek pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma sa kiksoz ki apel roza la kapav fer mwa gagn taqwa? Kan mo roza, mo prezerv mo lizie. Kan mo roza, mo prezerv mo labous, mo lalang. Mo prezerv tou bann organn de mo lekor. Mo trouv enn kiksoz indesan, mo pa gete. Mo trouv sa manze la pe get mwa, mo trouv sa louda la pe get mwa, mo pa manze. Pourtan mo tousel lakaz la, me mo kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe get mwa. Mo pa manz sa kiksoz la. Savedir mo kone si mo manz sa, mo pou gagn pinision avek Allah. Savedir mo fini met enn baryer ant mwa avek Allah. Mo fini met enn baryer ant mwa avek pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Se sa ki apel taqwa. Kouma nou pou gagn sa kiksoz ki apel taqwa la, bann frer? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frères et sœurs, enn fwa, Jibril alayhi salam, li vinn ver le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril alayhi salam, li vinn dan form enn imin. Li vinn ver le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li poz le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kelke kestion. Answit, li ale. Letan Jibril alayhi salam fini ale, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dimann so bann sahaba, "Eski zot inn kone kisannla ki'nn vini la?" Bann la normal, zot pa kone kisannla sa. Dir zot koumsa, Jibril alayhi salam finn vinn dan form enn imin pou ki li ansegn zot zot din. Frer e ser, ki bann kestion li finn poze? Kouma li finn vini? Les nou analiz enn tigit. Premie kiksoz, kan li'nn vini, li'nn vinn dan enn form enn imin. Letan li'nn vini, li finn abiy bien prop. Li finn abiy bien zoli. Li finn abiy bien elegan, enn linz bien blan, bien prop. Li koste avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li koste pli pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa pe montre nou bann etiket kan nou vinn sers lakonesans. Li koste pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ziska mem zot de zenou zwenn. Sa de zenou la, li zwenn. E ena enn diverzans, sipa li poz so lame lor zenou Leprofet oubien li poz so lame lor so zenou. Lor la, ena enn diverzans ant bann savan. Me seki pe montre nou dan sa hadith la, seki kan Jibril alayhi salam, ki li vinn fer? Li finn vinn ansegn bann sahaba zot din. Li finn vinn ansegn bann mizilman zot din par poz kestion e par so karakter. Letan Jibril alayhi salam, li finn vinn sers lakonesans, kouma li finn vinn sers lakonesans? Eski kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe koze, li ti pe dormi? Eski kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn vinn dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kestion, li pe pans lot kiksoz? Non, li'nn vini, li finn koste pli pre avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou vinn sers lakonesans. Sa pe montre nou, kan pe donn lakonesans dan masjid, nou bizin koste pli pre dan premie saf. Eski Jibril alayhi salam, li ti pe dormi, li ti pe apiye? Non, li finn vinn koste avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa pe montre nou bann etiket, bann manier ki nou bizin ena letan nou vinn sers lakonesans. Deziem kiksoz, ki li finn vinn dimann Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir li koumsa, "Ki ete sa Lislam?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam reponn li, "Lislam, li baze lor sink pilie." Answit, kestion ki pli inportan, li dir li koumsa, "Ki ete sa ihsan? Ki ete sa ihsan?" Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Seki kan to pe fer swalat, to fer li koumadir to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. To fer swalat avek enn tel konsantrasion ki koumadir to pe trouv Allah subhanahu wa ta'ala. E si to pa kapav ariv sa nivo la, omwin to fer swalat la e to kone ki Allah subhanahu wa ta'ala li pe get twa." Parski kouma nou kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li konn tou, li trouv tou. Li konn noumem pli bien ki nou. Alor, letan li fer swalat sa dimoun la, li fer li avek enn tel konsantrasion ki li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe get li. Letan li fer swalat, li pa get partou, partou. Letan li fer swalat, li pa pe pans so biznes. Avek enn khushu absoli, avek enn devosion, avek enn konsantrasion, li fer sa swalat la. Se sa ki apel ihsan. E dan ninport ki laspe de nou lavi, letan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fini reponn li so kestion, li dir li koumsa, "To finn koz vre. To finn koz vre." Bann sahaba, zot ti pli etone ankor. Kouma enn dimoun, li kapav vinn poz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam enn kestion, nou pa konn sa dimoun la. Zame nou trouv li, pena tras vwayaz lor so linz, e li poz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kestion, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e Jibril alayhi salam dir li koumsa, "To finn koz vre." Se sa pe montre nou ki Jibril alayhi salam finn vini pou montre zot enn kiksoz. Se pa enn kiksoz ki zot abitie trouve. Se enn kiksoz ki enn lot nivo sa. Al-ihsan, se enn kiksoz enn lot nivo sa. Me kouma nou pou ariv sa? Premie, dan adab. Nou bizin ena sa adab la dan nou, adab la dan nou. Nou bizin ena sa manier la dan nou. Nou bizin met sa bann etiket la dan nou kan nou vinn sers lakonesans. E kan answit, nou met an pratik tou bann faraz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lor nou. Nou koumans, Allah subhanahu wa ta'ala zame pa finn dir fer swalat. Nou koumans etablir swalat. Petet boukou parmi nou pa ti pe fer swalat regilierman. Me pandan sa mwa de Ramadan la, nou fer tou pou esey etablir sa kiksoz ki apel swalat la. Letan nou pe gard roza, nou gard enn roza kouma bizin. Letan nou fini fer sa bann aksion ki obligatwar la, lerla, zis lerla, lerla nou pou kapav atenn sa nivo de perfeksion la. Lerla nou ogmante dan nou bann nawafil. Lerla nou ogmante dan nou sunna. Se par sa mwa ki pe pase la, nou pou kapav ogmant nou iman. Nou esey atenn sa nivo la. Mem nou kone zame nou pa pou kapav atenn sa bann nivo kot bann profet ti atenn la, me at least nou eseye. Nou eseye. Parski ena boukou rekonpans a gagne. Enn fwa, enn sahaba, enn sahabi, radiyallahu anhu, li vinn ver Leprofet, li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "O Profet d'Allah, donn mwa enn aksion, enn sel aksion ki si mo res fer li, savedir mo fer li regilierman, mo pou gagn Jannah." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li koumsa, "Gard roza." Apre enn lot zour, li revini. Li dir koumsa, "Ya Rasoulullah, donn mwa enn aksion, si mo fer li regilierman, mo pou gagn Jannah." Li dir li koumsa, "Gard roza." Valer gard roza, bann frer. Sa roza, seki nou pe dir zot la, se pa enn roza lafin sa, non. Se enn roza kot tou mo bann organn de mo lekor, li pe gard roza. Pou koumadir Yawmul Qiyama, zis vant ki pou dir koumsa, mo pa finn gagn manze, li finn priv mwa de manze, me selman lame pou dir koumsa, li ti pe text. Lizie pou dir koumsa, li finn get tou kalite indesans. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin sa kalite roza la. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li fer nou gagn pardon, ki li fer nou gagn so pardon pandan sa mwa la, e ki nou res lwin avek bann pese, ki li fer nou res lwin avek bann pinision, e ki li ed bann frer ki dan Palestinn. Nou kone lager laba, zot pe soufer. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot kouraz pandan sa mwa la sirtou. E nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala pou pardonn nou. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.